Hello, hello, zan tieng ṭha, tuhin kan program a tawp tak zan Pathienin a mi ṭhuoi tlung nawk ta a. Inkhawm ding kan fe nawk mek ding a nih. Sawl a um a, sawl ka imu sukna chu thaw hram. Ro le ze. Thaw hram hram, fe hram hram a ngai a nih. Ṭawk ṭawk, fan fan kha. Aw, zoi ta, sawl ta lo ta na chu. Pei hun chau a rawngbawl ding ni inla chu. Hei, chawl pawt hlak ding a ti ro. Dik char. Aw, tuhin Hmarkhawlien-a kan um a, November date 19 an ta a maw, vawizan kan thlan a la phul a nih. Lo sak mup mup ta, keini pahni kan let a nih. Conductor, Pu Thanglinsang, Lalsiamlian Pudaite, Circle Pastor. Hi vawizan ei program sem dawka um a khan ziek lang sa lo hun hung hni an um a. Presbytery Ramthar Board hun ei pek ding a ni a, chu zoa PKTP Secretary announcement a naw leh iemani thaw ding ṭul um a ni chun hun ei pek bawk ding a nih. Timna hun nei ka tih. Samuel pahnina bung 7 chang 18. Chuongchun Lal David chu a lut a, Lalpa hmaa chun a ṭhung a, Aw Lalpa Pathien, tu am ka na, ka sunghai tu am an na, hi chen chen hi i mi ṭhuoi. Ei hung ditna lai tak chu, Aw Lalpa Pathien, tu am ka na, ka sunghai tu am an na, hi chen chen i mi ṭhuoi a ti. Keima mimal khawm ni sien la, ka char Presbytery khawm, ṭhalai pawlhai khawm vawizan hieng chen chen mi ṭhuoi ding hin tu am ei ni a. Hi lai thu hi ṭha ka ti em em a, Pathienin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma hung ṭawngṭai ka tih. Nehemia Tuolor. Khawvel mihai mi enna chu hring lai ni reng ei ngai naw ning. Sienkhawm mihriemhai en anga en ve ngai lo Lalpa, ka hringna thu chu puongin hril ka Khawvel thimna varna hmang kha ei lawm tak zet a nih. Tuhin hla rui tieng pang hei lut nawk ei ta. Tlangvalhai an ṭi nawna dingin ei guest artist nunghak Lalparzo kha a sie ṭha nawk ei ta. Tuhin tlangval Thawlena ni ropuia, Pui Puia ko ei ta, aman inpakna hla a sak zo char hin Presbytery Ramthar Board hai khan an hun hla nghal zawm dingin ei inhriettir ni. Ka thinlung duh zawng e. Amen. Min pek i ṭhu si lo. Amen. A dawk thleng zawk min siam remin, chu chu ka ta hianin a ṭha si, a ṭha ber si. Ka ta ni ṭhatna le malsawmna chiang ten ka dawk hianin. Nang fak lo hian ka mawi si lo maw, nang hmangai zual zelin. Ni tin hian, ni tin hian. Van hnuai thil engkim hi silhfuan chu fu ang hian. Local tieng panga zingin program poimaw tak hmang ding a um a. Chu chu Hmarkhawlien-a la um ngai chuong lo. Zinga hin Hmarkhawlien EFCI biekin pahni a um ṭanna ni ding a nih a. Chuleiin chun chu hun chu zing tarik ni 20, zing dar 7 le a chenve hin chu biekin hawngna chu Hmarkhawlien EFCI Local Committee chun program a siem a. Chu chu mi hmangpui dingin vawizana mikhuol umtuhai po po Pathien hmingin kan hei fiel cheu a. A hmun chu ei zuk hriet theina ding awlsam taka chun tuta highway lam siema um petrol pump phak hma char saw lai hmun saw a nih a. Zing dar 7 le chenve vawizana hung khawmtuhai po po hi biekin hawng program hung hmangpui dingin ngaina takin kan fiel cheu a. Chun chutaka biekin hawngtu dingin Reverend Lallienvel Pakhuongte, President EFCI a ni ding a nih. Chun Cachar Presbytery nu le pahai kha ei hun tawng le ei boruok, ei hun hmang inhriet thiem a ti ngei ta hranpa takin lekha kan hung siem hman ta naw a chu, hi huna hin mi ngai poimaw a, mi hmangpui dingin kan fiel sa bawk cheu ni raw se. Commissioning of the new office bearer 2024-25 hun mi hmang pektu dingin Reverend Zohminglien Hmar, PS Cachar Presbytery hun ei pek ni raw se. Ṭhuoitu thar dinghai. Secretary, Tuolsung Upa VL Ṭanpuia Ṭaite, Hmarkhawlien. Upa Roenglien, Saisel. Assistant Secretary, Saisel ma. Um naw. Finance Secretary, Pu Thangliensang Songate, Hmarkhawlien. Treasurer, Nunghak Vantharlawm, Hmarkhawlien. Chun Finance Department-a hin a bika sum fe le hung a fel lemna beiseiin Missionary Faith Promise Finance cum Treasurer ruotsa inthlangsa a nih ti kha hi ei, aw. Ei hei puong sa a, amiruokchu vawizan hin OB laia a ṭhang naw leiin installation-in a ṭhang sa naw ding a nih ti kha. Advisor, Tuolsung Upa Chonglienlur Hmar, Hmarkhawlien. U Hmarkhawlien, anni hi, ei Upa Gozalam hi chu taksa bawrsawmna leiin a hung thei naw, ei hei ring a, Tuolsung Upa Chonglienlur. Leiin, by designation-in unit tina chairman hai kha standing committee member dinga thlang an ni, ei dan dungzuiin unit tina pakhat ti kha ei fepui a. Vawizan hin chuonghai chu inthlangna unit tina la nei a ni naw leiin an hmingin ei ko suok thei naw a. Inthlang nei a ni huna iengkim siem rem a ni hmasa taka an hma tienga Presbytery Christian Ṭhalai Pawl Secretary kuoma chu standing member dinghai chu unit tinin an hming an hung pek lut ding a nih. Pathien thu tiema ngaithlakna nei ei tih. Chanchin Ṭha Luka ziek bung 9 chang 23. Chun ama bawkin mi po po kuoma, tukhawmin mi zui a nuom chun mani rinum pawisa loin nitin a cross putin mi zui raw se. Tukhawm a nun humhim nuom chun chan a ta. Tukhawm keia leia a nun chan taphawt chun ama ngei chun humhim a tih. Miin khawvel hi a pumin nei sienla, ama insukboin amanih insukse sienla, a ta dingin ieng am ṭhahnem a ta? Tukhawm kei le ka thu inzapui taphawt chu Mihriem Naupa hin ama ropuina le a Pa ropuina le a vantirko inthienghai ropuina le a hung pha chun ama chu hung inzapui veng a tih. Lalpan a thu ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Hieng ei unauhai hi rawngbawl dingin Pathienin Cachar Presbytery Christian Ṭhalai Pawl rorel palaihai hmangin a thlang suok a. Thlang suok an ni ang taka Pathien ram lienna dinga a hming sukropuitu an hung ni pei theina dingin kohran mipuihaiin malovin ei ṭawngṭaipui an ṭul a nih. Famkim lo mihriem ei ni zie inhretuhai kha ei na. Ei famkim nawna hria ei intuom mawi chun eini fe tlengin Pathien ropui zie mi po po mithmua suklangin um a ta. Chu chun Krista taksa ei ni zie inlangin eini hma fe tlengin Pathien ram a mawi ding a nih. Chuleiin chun 2024-25 sunga Christian Ṭhalai Pawl ṭhuoitu dinga thlang tlinga umhai khan Pathien hmingin hi tieng keima tieng hi mi hung hma pek unla. EFCI kohran thuring le inchuktirna hi Pathien thu indik tak niin in pawm am? EFCI kohranin ṭhuoi dan zawm dingin in intiem am? Kohran ṭhuoitu dinga roreltu palai fe khawmhaiin an thlang che ti hi Thlarau Thienghlim konain in pawm am? Pathien pakhata Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim hi pumkhat an ni chie ti in ring am? Pathien lekha thu ziek hmasa takhai Pathienin thuok khuma pek le indik nawna um lo a nih ti in pawm tlat am? Ei Lalpa Isu Krista kohran hotu lu tak hmingin EFCI Cachar Presbytery Christian Ṭhalai Pawl inkhawmpui vawi 50-na in thuneina le mawphurna a mi pek angin kei Reverend Zohminglien Hmar, Presbytery Superintendent hin nangni kum 2024-25 sunga in sin chel dinga mipuihai fe tlenga Pathienin a thlang suokna seng sin thaw le rawngbawlna ditum tak phur suok dingin Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka sukdet cheu. Kohran mipuihai chunga insuklal loa, mitin mithmua rawngbawltua tiem tlak ni ding le ditsak taka ama rawngbawltu ni dingin ka ditsak cheu a. Rorelna kawnga ditsak bik nei loa, thutlukna fel tak nei hlak dinga fimkhur dingin ka'n cha bawk cheu a. Chuong ang tak chu in hung ni theina dingin le mi thienghlimhai laia rochan in hung nei theina dingin Pathien hmangaina kuta ka'n kawltir cheu. Pathienin taksa le thlaraua malsawmin ṭhuoi pei raw se cheu. Ṭawngṭaina nei ka ta, an ta dinga ṭawngṭai pekna nei zo huna hin mipuiin ei rengin ei chibai thei naw ding leiin mipui aiin keiin chibaina hung nei ka ta, chu chu ei hun ser poimaw ei hmang zona a ni sunzawm pei ding a nih. Chu chu hun chu ei hang hmang ding a nih a. Chu chu hun ei hmang hma chun thaw ding makmaw Christian Ṭhalai Pawl Cachar Presbytery EFCI chun a nei a. Chu chu la hei thaw hmasa te te ngei ta. Chu zo chun lawmthu hrilna ei nei ding a nih. Hi hi EFCI Christian Ṭhalai Pawl Cachar Presbytery Annual Conference cum Golden Jubilee hmangna ding le inzawma program siema um ang tak le fiela um ang takin ei president ni sien la, ei secretary hai ni hai sien la, an mi hung hmang pek a. Iengkim eini lai an hung speaker sin ni sien la, Pathien thu ṭha tak tak an hung pek hi Christian Ṭhalai Pawl chun chibai bukna an ti a. Chu chu lawm taka mi hung dawngsawng pek dingin Pathien hmingin kan hang fiel hmasa cheu a. Tuhin Reverend Lallienvel Pakhuongte, President EFCI, mi hung pek sien la. A dawta Reverend Simon L. Darngawn, Secretary. A dawta Reverend Josiah Neitham, Secretary, Youth in Church. Chun a dawta kum 2023 sung khan Central Christian Ṭhalai Pawlin Timothy inchuk dingin a rel a. Chu chu rela um chu Presbytery Christian Ṭhalai Pawlin theitawpa bawzuiin Reverend Zohminglien Hmar PS in mi buotsai pekin, chun week subject hai khawm mi buotsai pekin, ṭhalaihai Pathien thu inchukin kum tel kan um thei bawk a, kan lawm em em a. Chu chu lawmthu hrilna le ama khawm tuta Jubilee Conference hmang meka hmang zinga umna speaker a nina le inzawmin, chu chu lawmthu hrilna chibai kan hei buk nuom bawk a, ama khawmin mi hung dawngsawng pek dingin ei fiel ni raw se. Reverend Zohminglien Hmar, Presbytery Superintendent. Chun a dawta Pu John David mi hung pek sien la, nakie le lawmthu hrilna ei nei pha pha le, a kim a changin ei la hril lem ding ni raw se. Nasa deuin ama hi secretary tuta ṭhuma ei Golden Jubilee Annual Conference ni bawk le inzawma Silchar ei fe tak tak chu dai hnai bu thak takin a nawnin voi riet vel Silchar a fe a nih. Chuleiin chun OB kan hang inṭhung a, a thingpui dawnna ding hi chu ei pek hrim hrim a ngai a nih, a ni naw chun chu chair ei tlang ta bawk a, mi vei hru del ding ni kan ta. Chuleiin chun a thingpui dawnna ding ṭhalai pawlin ei pek a nih. Lawm tak. Chun a dawta hi program ei hmanga ei hriet a, Presbytery Choir hai ei fielna ang takin nasa takin khawmpui ding hma khan hapta khat veng vawng baka inthokin hla lo inchuk ṭangin chuong chun an hun le ni an tha le zung hai an hmang a. Chutaka chun Presbytery Choir hai an thingpui dawnna ding am ei ti ding, an refreshment ding am ei ti ding, chutaka ding chun tam naw sien khawm lawm taka mi hung dawngsawng pek dingin an choir hotu ei hang fiel ni raw se, Chairman. Program Jubilee Annual Conference ni bawk ei hmangna ding le inzawmin special guest artist ei fiel a. Nasa deuin hla ruoi an mi ṭhet pek a, an mi la ṭhet pek pei khawm ei ring bawk a. Chutaka ding chun Christian Ṭhalai Pawl Cachar Presbytery chun hmun dang le hmun ṭhen ṭhena haia mihaiin hla ruoi ṭhet dinga an fielna hmuna hai fein an pek zat le an lawmman dawng zat dawng zo naw hai sien la khawm Cachar Presbytery Christian Ṭhalai Pawl fielna le ngenna mi ngaihlut pek a, hi program mi hung sukphuisuitu an nina hi ropui kan ti a. Chutaka ding chun tam naw sien khawm tiin Ṭhalai Pawl chun kan phak ang tawk le kan banin a ban phak ang tawk hung indungin dak bawm hung thunin chu chu lawm takin mi la pek dingin ei hang ngen a nih. Nunghak Lalparzo Sanate mi hung pek sien la. A tawp tak dawta Golden Jubilee ei hmang khan ruoi ei hang thaw a. Committee chun Celebration Committee le Christian Ṭhalai Pawl Presbytery OB hai a vel velin committee hai neiin inṭhung tlang a nih a. Vawk ei that tum bawk, tuhaiin am mi buoipui pek an ta, tuhaiin am mi suong pekin fak min changin fak thei dawn theiin min suo pek an ta ti kha ngaituona a um a. Chutaka ding chun sawl takin an mi buotsai pek a. Hmarkhawlien EFCI Local Chairman amani Secretary amani ei hang ko ni raw se. A tawp taka hi an nghatna ei hriet seng a, Hmarkhawlien Local Church-a hi conference innghat dingin hril le ngena um ang takin, chuong chun phal takin iengkim an min hmangtir el ni lovin, conference lahai hrim hrim chu cheng 10,000 Christian Ṭhalai Pawlin pe hlak ei tiu tiin ro a rel a, um ang takin chuong chun dak bawma hung thun a nih a. Chu chu local church tienga ei ṭhuoituhai khan mi hung la pek hai sien la ti chu ei hang ko ni raw se. A tawp zan chen dam taka mi ṭhuoi tlungtu ei Pa Pathien hming inpakin um sien la. Hi tuta ṭum ṭhuoituhaiin kei khawm ditsak takin in mi fielna ngai poimawin ka hung ṭhang thei hi In chunga khawm ka lawm a, Pathien chunga khawm ka lawm a. Chun tuta ṭum kan tlungna bik takin ei pastor Lallawmzuolhai family chunga ka ruolnu, ka sangnu, ei child evangelist Janet le kan pahni aiawin an chunga lawmthu kan hung hril a, an fel em em a, kan nuom chen chen kan zal a, kan fak kan dawnhai iengkim mi buoipuiin an mi duot em em a, Pathien hmingin an chunga lawmthu ka hung hril a nih. Misuol hring tlak lo, ei thlatu Adam le Evi theira fak leiin suol chi ei ni a um a, naupang chite khawm inchuktir ngai loin rukru thiem sa, khel hril thiem sa in ei pieng vawng a, suksuoltu, za a za suksuoltu ei ni a, hremhmun fe hmabak ei ni a. Nisienlakhawm Pathienin a mi lunginsiet leiin a Naupa Isu Krista thisen hmangin za a za ngaidamna min changtir a nih. Hallelujah. Pathien inpakna dingin Ka Pathien ding awm hrim ti hla sak ka tih. Golden Jubilee hmangtuhai po po, rengin Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu. TKTP ṭhuoituhaiin mi ditsak a, lawm a. April thla lai khawm khan seminar nei ding tia program ei duong sa vawng kha. Hung dinga insiem sa kan ni tak lai khan, kohrana khawtlanga si tei tuok lei khan kan um thei ta naw a. Tuta ṭum i lo hung ditsakin hieng hin thu le lo hai in mi zuk pek a. Ka lam khawm a um a. Mi ro chun mi zuk ditsakna hai lawm tak zet a. Lawmthu ka la zuk hril hmasa ni sien la. Cachar PKTP hai headquarter hai, hotuhai le mi ti ding relation ei siem thiem ei nei ṭha niin ka hriet a. Tuta ṭuma inkhawmpui ka hung chu ken ka hlawkpui am, nangni in hlawkpui am awm ka hriet ta bik naw a. Thuhril loin in mi pek a, in mi ditsak a, ka lawm khawp el a. Chu lai chun Puipuia kha min phur pek ro in ta, ni ro se ka ta. Awi, a zuk ti dan ding um chuong ta lo chu. A ṭhana chu Puipuia le kan inhmel hriet pha a, a ṭha khawp el. Motor-a kan phur vang che khan, khaw le lama chuan Aizawl-a EFCI biakin kan nei zawng zawng a, a thlawnin zai turin ka sawm dawn che a. Chu chu kan rawn phur man che le a behbawm zawng zawng te man a ni ang. Ṭha khawp el lo awm a. Digar ti pangai pastor haiin khung min phur pek nawn ti nawk a. A lem nawn nawk a ta, motor an leng a tin ta, an leng charai naw dar thiem khawp el a. Hi taka an order tir hai khawm an phur ning a tih. Ni lai ni vel an tak khan motor ang load an tum a, em em cheu a. Inrinnia fe ding chau ka nih, ka fena ding nei program dan a hai. Khung le motor ka tlang pei khu chu. Na la ti mi. Presbyterian hai le dang fena ding ka la nei na, ieng le khung i phur am mi ding an ta ka ta. Nupui ṭhenkhatin remchang an lo inchawk nawk a, puon tlawmte phur thei ding an ta. Tam deu hung si ro. Ka ruk a ni tuta ṭum chu ka ta. A zo ta ka sana, an mi hung phone nawk a. Dika mi fe ding an ta. Motor kan nang ta si naw a, Golden Jubilee pha ta, bi ding puon an hung inchan naw la, kan thawn nuom an ta, ṭha ta lo thak nawk ro ka ta. In puon bi ding, ṭhenkhat puon bi ding dam kha in phur chu ni awm tak a na. Hung phur le kan innal chu ni awm tak a nih. Chu chu na tawp taka sawn le pakhatin ka lan leng a lo ti ta deu deu a. Ni ro se ka ti nawk a. Ka khaw la man inkhawmna pin ka lo thak naw a. Phal ding a nih. Hung chuong kir nawk ka tum a na. Chuong kir nawk ve chun fak man bek chun tum tir ding an ta. Inkhawmpui ei fe a Central ti vela. Hla inchuk a ṭhang pei mang lo a boruok chim dinga hung ngai thui tuai lei lo ngai rak maw ka ti maw. Hmu ding um ta reng reng lo. Fel deu an um a, kir ding tuok a. Bus-a lo chuong hmasa tak dam em la ka ti. Inkhawmpui sung hmu ding ṭhak lo hai. Khawlai lo leng pawl ei um lak a. Chu chu kei mi sawrna tieng pang a na. Ei president le hotupa Simon hai kha souvenir-in hung input tir nawk a. Khai. Cachar hai le headquarter hai en ting mat nei ṭha nei a nih. Thaw pei ro, lung fil pei ro. Lawm tak zet. Him takin ei zuk inhmu tawl a, khawtlanga seat zuk tuok inla khawm. Ṭha takin hotuhai, khawtlang ṭhuoitu ni le kohran ṭhuoituhai inrelbawlna an siem a, in mi lo sak a. Inhawi kan ti tak zet a, vawizan a ṭum ṭik zan ei zuk tlung a hi, ei program hai khawm ni nga ni khan in lo hmang ṭan ta a. In program hai hall bawl hai kha update kha ṭhuoitu an tukin ei lo hmu zing a. Chun, sport ei nei hai ni le thil dang hai khawm kha lo lawm sawt ta khawp el a. Lawm a chu le zawng khawm chun nakie le hril ei nuom ei sa mar khawm thai lut sa ngei ta. Ei Central ṭhuoitu hai khawm kha nuom tho a chu. Ei lo hril sa naw leiin kum thara February ni 15 taka ni 18 hin Saibual Darchawi Presbytery Tripura EFCI Central Christian Ṭhalai Pawl General Conference vawi 19-na a um ding a na. Ei unau Saikot Presbytery hai chu hung chuong an ta chu ni dang angin an tam zo rak dal thei a. Ral a lo um ei ni leiin ṭhalai ruol zuk suok rak khawm kha remchang dal thei a. Imphal Presbytery chu a Presbytery chun a bo hri chu nel a. Chuleiin chun eini Cachar lai ni lem chu a hnai pawl tak ding ni ta Tripura ti lo chu. Tam thei patawp fe dingin insiem inla. Aizawl Presbytery khawm tuta ṭum khan an zuk inhril phur a, a tlawm taka bus pathum hire ding tiin resolution an lak tawp a nih. An bei nasa khawp el, a tlawm taka ti la ni chu. Chuleiin chun General Conference-hai buola in hmu ṭeu ding, in hmu ṭeu ei ta, nunghakhai lam kha chu hung nasa ro. Triennial i lei nei hlak a, kum thum dana, kum thumna peia. Amiruokchu tuta kum khan kum hni pei a ni ta raw se, kum khat dana ti khan board meeting-in a rel a, assembly-in mi rem ti pek a, an khak taluo deu a. Ei inkhawmpui kar laka inkantu ei thaw hlak a, sum seng an na tho hlak a. Chun awm ve deu pakhat chu, kum thumna peia inkhawmpui ei nei khan nunghakhai ta dingin inkhawmpui an fe theina chance a tlawm taluo an ti a. A san chu kum thum a ni chun, kum khat in fe naw chun kum thum bo a ta, kum hni in fe naw chun kum ruk bo a ta. In ṭhat lai, in nunghak lai khan General Conference bu kha in fe ta lei thei ding a ni chu. Nuhmeihai kan ngaituo hle cheu a nih. Inkhawmpui kha fe ṭeu thei unla, in nunghak lai kan fe ve ti theina ding kha khawm chu board meeting-a hrilin a um a ni chu. Ṭhalai ṭhuoituin nunghakhai kha ngaituo lawm lawm zie cheu chu. Chuleiin chun nangni lei khawma inkhawmpui dan kha ei hung thlak thleng nawk chun ta leiin, kum nawk chu tam a tam Tripura ei hmu tum ding ni raw se ti chu. Ei ṭhuoituhai khawma hril tho an ta chu. Ṭhalai tieng panga mawphurna chu lei nina le zawmin fielna ei zuk siem ni raw se. Pathien thu ei ngatna ding ei thupui kha an tiem ta chun tiem lang nawk ei ta. Chu zoa a dang khawm ei zuk thlang sa chu ma chu ngai chun ki le a ṭul angin a hun bi pe ei tiem lang ding ni raw se. Sam 23, chang 3-na le chang 4-na ti mei tih. Ka hringna hi a mi siem thar pek a, ama hming leiin felna lampuihai mi ṭhuoi hlak. A nih, thina hlim rum, thina hlim rum hraw lang khawm, thil ṭha naw hrim hrim ṭi naw ning, nang ka kuoma i um si a, i hmawl le i tieng chun an mi thlamuong hlak. A thu ei hung tiem Lalpan ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Ei thupui kha a mi ṭhuoi pei ti a ni a. Thupui ṭhe naw ei um chuong naw a. A hriltuhai ta ding khawma zalen taka hril thei a ni a. Amiruokchu mi hnung tak ta ding chun lo inbuotsai khawm khan an hril ta sa khawm khan chu hang kat pei a ṭul a. An lo la hril lohai kha khai khawm ma lamin. Ei PS pa le kan inbiek a, i sermon-a mi hril tum lem hril rawh, i hril tum hril pal ka ti ka ta. Ka hung hawng ding chau a ni kei chu ta. I ma lo hril kha ka ngai ve ta si naw a. Vawizanin ama hril ka ṭhang awm lo tak chun a. Inkhawm ni sien lai tieng angin i sawt hril tum naw ngei ta. Music program hai khawm, nakie le singing festival hai khawm ei la nei ding a hoi a. Tuta ṭum inkhawmpui i Presbytery Choir ni le soloist hai khawm ni sien la, in thiem thei em em a, tu tu khawm in lei am a ni ding, i sandamna ṭobul ṭha nei a poimaw zie hi ka lungril hin a sik liem a. Aizawl lai kohranhai lem hin chu ka ngir zat deu chuan ka hriltu an hmawk el ta ding dam ka ti a. Hun ler hun nuhnunga um ei ni ta a. Indohai na khawvel ei rama khawm ni sien la Bible-a ei ziek sa vawng. Bible-a um sa sunzawmna dam. Politics-a en le i innek chetna, sawrkarin Christian-hai a mi nek chetna, chi dang dangin ei tuok a, harsatna chi dang dang ei tuok a nih. Lai chun hun lera um ei ni a suklang tak zet a. Eini, ei society reng reng hi Christian insunga seilien ei ni a. Christian insunga inpieng a. Tieng ei ti kum 1910 hnung chena pienghai am ei ti ding Christian nihai kha. Chu lai chun lungawi takin Christian inti ei um a. Application form ei fill up chang khawma sakhuona, religion an ti chun Christian ei ti el a, ei ziek el a, ka min den ma ti. Ana chu kha Christian ei nina hin ei indit tawk taluo am a ni aw ti thei dingin a um hlak a ni chu. Christian sungkuo ei seilien lei ringawt a. Ei Christian-na ei sawt deu deu a, a dal deu deu a. Vawisun khawm mi thina khan, ei utupa hun a hmangna khan, hmangaina khawm a kim til til a, a tlawm til til a, hmangaina ei suklangnahai. Ei hun a sawt deu deu a, inhmangai deu deu ding, inpumkhat deu deu ding, Krista zung kei ṭha deu deu ding ni awmhai hi ei hla til til ta lem a. Saphai khu, Kristien insunga lo piengin an nu le an pa Kristien ni hai sien la khawm, Kristien an inti kher kher ngai naw ni chu. Maw. Saphaiin, "When I became a Christian," Kristien ka hung ni khan an ti ni chun, Isu Krista ta dingin an hringna an inhlan a, baptisma an chang a, Lalpa zan bun kil a, chu pha chun Kristien an inti ve chau a nih. Chu hma chun non-Christian khawm an inti chuong nawh. Human being an ni ve ta pei a nih. Mihriem an lo ni ve ta pei a nih. Nu le pa Kristien an nih. Biekina hai khawm an fe, Sunday school-a khawm an ṭhang. Ana chu, Isu Krista ta dinga an hringna an inhlan tak taka baptisma an chang hma chun Kristien an inti ve ngai kher kher naw ni chu. Amiruokchu Kristien tia an hringna Pathien ta dinga an inpek a, baptisma an chang ta chun, Kristien nun dan ding Bible-in a ziek hai, ti hai po po a taka zawma hmang an tum a ni chu. Kha le khan an nuna, an nungchanga Isu Krista hmel hmu ding awm thei tak a nih. A thua piengthar, piengthar tak tak la ni lo hai kha ei zuk tina deu a ni chu. Saphai anga Kristien intia an nun Krista dit dan anga hmangtuhai chu piengthar tak tak ti khawm a ṭul le, piengthar thumal tu kha a takin an nunpui a, an phur suok a, an nuna hmu ding awm el a nih. Kristien ṭhalai, ka ṭhalai chanpuihai, nupuihai, naupanghai khawm ni inla, sandamna pui inhnelpui chi ni nawh. Eini Protestant kohran Evangelical thuring zawmhai le hin chu thi hnunga thaw thei um ta nawh. Thi tawm hai la zuk inhlan khawm pui changin chu chu a thi ding tawm a na inhlan mei mei ni tina lungril hi mihriem lungril suola hin um hlak a ni chu ti. Amiruokchu inhlan thei chun inhlan ta naw a nih chun lawm um chu ti. Ei hun le ra inhlan ding khawm ei ni nawh. Sandamna pui aw, thaw ta lem lo ding a nih. Kei khawm piengthar umin kum tam tak ka um a. A thina chu ka thi a, a tho nawna tho ve lo laia mi ka nih. KTP-a khawm secretary-in ka lo ṭhang a. Khawtlanga khawm, HSA-a khawm kan lo inhmang nasa Shillong khan president hai lo chel a. Ka sungrila khan ka piengthar tak tak naw, thil ang chu vanram ka tlung zo naw ding ti kha kei kan hriet a ni chu. Ana chu, rawngbawltu nau ei lo na, rawngbawltu insung ei sei ni na. Kum tam tak hla pawl ei lo ṭhang, ṭhalai ṭhuoitu ei lo ni hi lai kha lai. Sandamna inhriet chiengna nei loin hringnun ka lo hmang dang kha sawl um a nih. Speaker an hung a, kem ei nei a, khang ang chi chun ei ṭi tak chu, altar call kha ei ṭi tak a nih. Suok ding am suok lo ding. Ei va suok le la, ni mang lo. Suok nei la la, piengthar lo category a hnung am en ta. KTP ṭhuoitu ka ni lai, a hnung khan chu chu. A lema suok suok khawm pui hmang awm zo zai tak, ka lawn hma lam dang pui Pathienin mi sun thlung a ti ti dan ka ṭi a. Tactic ka thaw a. Altar call a thaw ding nia ka hriet in chu, ṭhuoitu ka ni lai, a hnung tieng ka lo suok dai a. Altar call an hung thaw charin, a pei rak lo ding pawl hai, hung ro, hung ro, thingpui sem ding ka ta ka lo hung ko a. Ei lo ko ta ka, thingpui inlum pawl, thingpui sem pawl, ei ma, ei hlim zai a la ti chu. Chiengna, sandamna ṭobul ṭha nei, ei ni am tiin ngaituo thar ei tiu, Jubilee hmang hai hin. Inlem naw ngei tiu. Lem changa thaw ding a ni nawh. Deuteronomy bung 6 chang 5-na khun, Lalpa in Pathien chu in lungril po poin, in lungvar po poin, in hratna po poin in hmangai ding a nih. Pathien neitu, Pathien hmu chiengtu ei ni chun, Lalpa i Pathien chu ei lungril po poin, ei lungvar po poin, ei hratna po poin ei hmangai ding a nih a ti el a ni le, ei hmangai thei a nih. Ni e, mihriem famkim lo ei na. Thaw suol chang, thlarau rama tla hmui chang, ringna rama inphan le chang awm rawi naw ni. Ana chu ringtu puitling, piengthar tak tak ei ti hai ang chi kha ei ni khan chu, kem revival a ṭul chuong le. Ei insunga harsatna chite hung tung dam, annawleh ho te kan sinna, ei Bible tiemna dam, ei ṭawngṭaina dam, inpakna hla ei sakna dam, inkhawma ei fena inthawk, ei ring lo deu hai inthawka sermon ei ngaithlak chang dam pui naw, ringtu puitling chu ngir suok nawk el hlak a nih. Galati zieka nangni thlarau mihai ti kha, lamzawl pan hai chau ni le, ringtu puitling hai tina a ni chu. Chu nang le kei khawm ei ṭhang a ni chu. Ringtu puitling, sandamna inhriet chieng, sandamna ṭobul ṭha nei chu Lalpa a hmangai, a lungvar po poin, a hratna po poin ama ta dingin pen suok thaw, suok hril suok a tum a nih. Zingkar ei thaw a inthoka ei zal chen ei zal sungin Pathien ram sina pen suokin thaw zing ei tiu tina a ni naw. I office kaina hmuna, i fak zawngna hmuna, i sinthawna hmuna, i dawr kaina hmuna, i college kaina hmuna, i school kaina hmuna, i sinthawna hmuna, rawngbawltu khom ni inla, kohran upa khom ni inla, pastor khom ni inla, ei ni tin kal chawina khu khan, aw, Lalpa khu kha, ei hrietna, ei varna, ei theina, midangin mi lo hmu naw hai sienla khom, Lalpan a mi hmu a, Lalpa ei neitu ni chun aw, a mi ṭhuoi pei tituhai chun chu, khang khu khan, mi mi hmu lona lama khom hin, Lalpa ei hmangaina khu hi, a takin ei suklang hlak a nih. Pulpit-a va khek rak rak, va lam rak rak, thawlawm va thaw rak rak khu kha, a ropui tak pa ni naw, ei thaw ding reng lai mi a ni lai zingin. Pathien nei ching, Pathien hre chingtuhai, saphaiin, "When I became a Christian," tia, an nun ram thlak danglama a taka paltuhai chu, khanghai khu kha eini khom ei ni ve thei hlak a nih. Nal deuin ei inchei a, Pathien nikhua hai kohran thilthawna hai fe chang a, Kristien angin ei um a, Pathien nau. Ei inchei naw nia, Thawṭanni inthoka Inrinni a hung ni pha ta, Pathien a tak taka hmangai nawtu ei ni chun chu unauhai, inngaituo thar ei tiu. Sandamna rama, thlarau rama ei lo ta nuoi ni khoma, ei Jubilee hmangin Lalpan mi kei har thar raw se. Khu chu Jubilee hmang a ṭangkaina le a lawkna ning a tih. Chuleiin chun a mi ṭhuoi pei tituhai chun, a mi ṭhuoitu hi an hriet ching hlak a, a hre chingtuhai chu an thaw har hlak a nih. A la hre nawtu ei ni lem chun, hre thei dingin ṭhang tum ei tiu a, ei Golden Jubilee ra suokin, Lalpa le ei tuokna hun khom ni sienla, inchang nuom um tak zet a nih. Chu chu ei thupui ṭhenawi pakhatna mi ni raw se. A pahnina chun, a mi ṭhuoitu laka inpumpekna, insurrender-na poimaw. Vawisun khom khan ei hotupan a hung hril ta kha. A mi ṭhuoitu laka inpumpekna, insurrender poimaw. Tu le ni. Lalpa thu lut ei ta, Lalpa inpek lut ding a nih. Sam 32 chang 8-na chun iem a hril a? I fena ding lampui chu hril ka ti che a, inchuktir ka ti che a, ka mita en zing pumin ṭhuoi ka ti che. Bible inchuka ka fe ding tawmin, nupui pakhatin bu fakin a mi fiel a. I hung nuom khom ka ring rak naw a, i hung hman khom ka ring rak naw a, ana chu ka dam rak naw a, damna khuma zal hma lamin bu lem chu ka fak thei naw ding a na. Fak le dawn kan lo pek thei che khom an hnik tak pa ni dal thei a. Ana chu incha nuom che ka nei a, a ta, damna khuma a zal a, an ṭhung a, thosilen sunga. Kei chawkia kan ṭhung a, sunghai an um bawk a. Rawngbawl dingin i fe suok ding a na, harsatna tam tak in tuokin pal khom a tih. Ana hi lai chang hin kan thla nuom che ni ti ni chu. Sam 32 chang 8. Bu khom a fak pei naw, inhnik deuin kan fak a. Ka Bible inchuk ni hman. Kha nupui nun maw, ka chunga bu fakin a mi fiel a, mak khom ka ti chu mi fiel kha. Ana chu mi'n an mi fiel ta chawk chu, e, lawmum ka ti a, ka va fe a. Ama khom chun inphalam deuin a lo dam naw bawk. Kan sel nuom ta bawk lo, sunghai lem chun. Ei kan sel el ding a ni nang tak, tho thei si naw chun. In sunga sungin khom regular taka neitu kha ni si ama kha. Chutaka chun a mi chana ka ṭangkaipui a. Bible kan chuk a, rawngbawlna rama ka lut a. A chang chun a nawi chang um a, a chang chun buoithlak ei ti chang um a, a chang chun rinum ei ti chang um a, a chang chun ka thaw lo ding ei lo thaw am a ni aw ei ti vang vang chang um a. Chu huna mi deng rawptu chu hi Bible chang, Sam 32 chang 8-na. I fena ding lampui chu hril ka ti che a, inchuktir ka ti che a, ka mita en zing pumin ṭhuoi ka ti che. Unauhai, Pastor kher tina naw, vawizanin Pathien nau in ti, KTP ṭhuoitu in ti, ṭhuoitu thar khom hung ning in ti, department ṭhuoitu, nuhmei ṭhuoitu, local ṭhuoitu, Presbytery ṭhuoitu, naupang ṭhuoitu in ti. Chang chun ei thawkpuihai maw, thawkpui intak deu deu an um chang khom a ta, inkhaw deu deu, ngaidan inmil naw tuk. Inmil vawng ding tina ni ta reng chuong lo a, kohrana committee fe khawm chu chu. Fe khawm ei ta, thil ṭha ngaituo tawp ding an nawm. Committee chu chu committee umzie ni chu. Mani dit dan fepui ngur ngur kha thil thei ni chuong lo ni chu. Chuong ang chun ṭhuoitu ta dingin hieng Bible chang kha hi poimaw hlak a ni chu. Chuleiin chun eini khom a mi ṭhuoitu laka, a mi ṭhuoi pei ei ti ni chun, a mi ṭhuoitu laka ei inpumpek a ṭul a nih. Ei surrender a ṭul a nih. Ei surrender naw, ei inpumpek naw chun chu A mi ṭhuoi hlei thei naw ding a nih. A mi ṭhuoi pei naw ding a nih. Ei nuom phawt chun a mi ṭhuoi nuom zing a nih. Ana chu, a mi ṭhuoi nuom naw ei zuk ti chu ṭawng nal dal a ni dal thei a. Kan sel lem ei ta, ei zui hlei thei naw ding a nih, mi ṭhuoitu pa khu kha. Chuleiin chun surrender ei hung pek a ṭul a nih. Lalpa ta dinga ei po pui keini rawi sawn a na ti ni chu. Inthlak thei naw lo ni ve si. Chuleiin chun eini vawisuna ṭhuoituhai hi hming ṭha tak inpak naw mei ta chu maw. Ṭhuoitu hmasahai zara vawisuna a par lo tlan ei nih. Kohranhai khawm ṭhuoitu hmasahai, rawngbawltu hmasahai lo inpekna le taimakna zara vawisun khuin a par ei tlan a. Kohran khawm khui hieng khuin hall nei thei khawp le building nei thei khawp ding khawpa um ei ni hi ti. Chuleiin chun eini khawm kum 50 dang ei thlir a ṭul. Ṭhuoitu ding ei siem a ṭul. Keini loin amani lem raw se ti theina ram a ṭul. Ei hun ei ling ko a lan hma ta ni chun ṭhuoituhai khawm thaw ngei ta, amiruokchu a ṭul bak a ler taluo ei va tlung pha chun chu thaw mi pek dawk mi hawk ni loin, ehe, mi dang hung ni ta lem raw se ti theina ram khawpa ṭhuoitu ṭha le ṭhuoitu fel tina le. Chu chu mi ṭhuoitu pa khawma mi ṭhuoi ding dan a nih. Ṭhuoitu ka hril rak laka chun, kei ṭhuoitu ṭha lo ni lang khawm, ka nina kha an lang zo nawh. Ka hnunga mi ding ka siem naw chun maw, ka hnunga mi ding ka siem khan la dit tawk lo ding. I siem pa khan mi dang a siem nawk ang. I siem pa khan mi dang a siem a ni chun, hi taka a pu kha thaw fu i ngai thei ta. I siem pa khan mi dang i siem naw ni, a siem naw ni chun chu a chanve chau ei hlawtling tina a nih. Chu chu ei hriet a ṭul a nih. Ṭhuoitu chu inthla sawm a chena fe pei a nih. Nuhmei pawlhai khawm, ṭhalai, local unit level-a khawm, local committee khawm ni hai sien la, kohran upahai, pastor-hai khawm ni sien la, ei hnunga ding mi ei siem ngei ngei ding a nih. Ei hun ler, ei thaw thei ta naw hnunga siem ding a ni nawh. Ei ṭhat lai, hrat lai mi lo siem ei ta. Ṭhangthar ruol khawma ei hun inhmaw saruma, inphu zawk zawk loin, ei hun hung tlung ve ding nghak ei ta. Inringna le taimakna hotu nina khawm ei hlaw suok ding a nih. Nuom pawnga election hun dinga campaign hrat ringawt a ni naw le, insuk fel ringawt, hun mang loa a hung insuo taima ringawt tu kha dit an um chuong nawh, an thaw pei chuong naw chu. Ṭhuoitu chu thaw ngei ta, ei thawna zara Pathienin a mihai an hriettir a ta, chuong huna chun a mi inṭhut el ding a ni naw. Amiruokchu kha taka inṭhut ta chu naw, ropui taluo naw ngei tiu, lien taluo naw ngei tiu. Ei hnunga ding ei siem ngei ngei ding a nih. I siem pa kha mi siem thei ding khawp kha thlang suok rawh. Ama a fel ti ringawta siem ding a ni naw, mi dang siem nawk thei ti ti kha ei en a ṭul a nih. Chu chu vawizana hi laia ṭhalai ṭhuoituhai khawm kan chah nuom cheu ni raw se. In la ṭha ṭhel ṭhel a nih, tuta hai chu. Ana chu in hnunga ding khawm lo en ro. Kha ngai khan chu hnunga ding in en thei am? Jubilee dar ei vuok nawk pha chu chu hadam zat ngai mung matin. Ṭhuoitu lui tia dar ru pawlin in ṭhang theina ding chun chu chu kha kha ei siem a ṭul a ni chu. Chuleiin chun iengtin am mi dang ṭhuoi mawi deu. Nakie chu souvenir khawm um rawi naw nim. Ruoi khawm ei ṭhe, vawk pali that. A dang khawm um a tih lawmum. Kha khela khan iem lungsuokna ding pang. Ei Jubilee ra suokin kohran dan thienglima innei dam ei pung thei rawi a. KTP report-a ngainuom um lo tak le inzak um tak chu chu inkhawmpui zat. Dan khatna innei le, dan hnina innei. Dan hnina tam lema, dan khatna tlawm zie kuo hi thil inzak um a nih. Report form a um ta naw sien ti khawm an hril laka kei chu la um char char raw se ka ti nih. Inzakna chang hi ngei tiu. Kristien ti sia a ruk ngawta inṭhuoi ti ringawt. Kohranin dan khatna inneina ding a nei naw khawm ni ṭhak lo. Hnamin dan ei nei naw khawm ni lo. Ei tam lem zat zat dam hi. Dan hnina hi. Dan khatna, dan hnina ka hril hnuoina ka hril sietna chuong naw. Amiruokchu KTP hai, ṭhalai hai, nu le pa hai. Biekina, biekin hawnga innei hi ei hnawt ve ding laia mi an naw ding maw, ngaituo thar ei tiu. A ruka inṭhuoi chun chu maw, nu le pa mi ditpui rak lo hai, thu le la tam, a be tam, nau an hung pienga inngei nawk tho tho a ṭul, en dit naw laia, en ṭhuoi kir tum laia a be kha bo thei ta naw. A tam a nih. Dan khatna ni chu naw, sungkuo hmani malsawmna hrietpuina. Kohranhai hrietpui malsawmna dan khatna innei. Chungtieng pa hrietpui le nam det innei. Malsawmna hnar a ni naw ding dan zie sang um le. Eini hnama kuoin inleia report ei pek zata dan khatna nekin dan hnina kuo hi tam vet na ka man a. Jubilee hmang thei kohran ei ni ta leiin kum nawk ei unit report china chun dan khatna kha tam lem ni ta sien la nuom um ka ti a. Kohran pakhat, ei kohran, Silver Jubilee an hmang ta a. Kum 25 an kohran a um ta a, dan khatna innei pakhat khawm an la um nawh. Thuhrilna an ni pek a, ka hril. Ṭhuoituhai khawm in thaw ding in thaw tawk naw tina a nih, ka ti tawp el a nih. Chuleiin chun eini khawm, Thanglang ei tiu in ting pang hin. Ei report pek hai. Dan khatna pang hi, hau intak taluo, nasa taluo thaw khawm a ṭul chuong le. Nasa deua seng le thaw en lo la ni ding a na an naw. Simple deua thaw kei zingkar khawm zana. Tak tak ṭhalai fel tak tak. Tripura hai, Assam hai, maw. Nepal hai, Cambodia hai, Bhutan hai. Evangelist teacher in an fe a, BA, MA ruol. Dam sunga va um a, lu phum ding tina khawm an naw. Nunghak ṭhenkhat chu. Hieng chen thiemna Lalpan a mi pek a. Keini khawm, iem ama ta dingin, pasal ei nei ma nei thaw ve thei a, tiin kan hun, na nei met tawite, MA zo hnungin, Pathien ram ta dingin, pasal ei nei hnung chun a lo intak el thei ta leiin, iem kan thaw thei a, tiin, kum hni kum thuma dingin, evangelist teacher dingin, kan in volunteer an inti a. Khang khan, Arunachal a dam khun an intir a, mi thiem teacher ding kha invai loin, a cycle-in an hung char char a ni chu. An hung suok a, Mizoram an lut a, sawrkar sin dam an nei a, pasal dam an nei a, khang khan an inpek ve a ni chu, khang khan a chain kha ṭha a ni chu. Chuongchun mihai inkhawmpui chun ra suok a lo nei a ni chu. An le, eini, Cachar PKTP an takin vawizan hin, dan khatna innei le dan hnina innei kha chu, ei zuk infiel kha ni sien la, ei thaw thei dang pakhat chu. Pastor iengzam Cachar PKTP an takin ei pen suok ta a. Golden Jubilee hmang thei ni ta hi maw. Missionary iengzam ei fe suok thei ta a, Cachar PKTP member. Ngaituo thar ei tiu. Vawizan chu altar call chu thaw em naw ngei ti. Ana chu. Golden Jubilee hmang thei hai hin. Jubilee ra suok fe pei hin. Kum thara Bible inchuk ding iengzam Pathien ta dingin pen suok ei ta. Rawngbawlna rama dingin Lalpan mi thiem a dit ve tho a nih, ṭhangthar khawm a dit ve tho a nih. Thafana nei. Bible inchuk ding iengzam pen suok ei ta, missionary ding iengzam pen suok ei ta. Vawizan hin, hur thutin, thaw naw ngei tiu. Lalpa ko ei tiu a, a mi ṭhuoi pei ti tu pa, ei zuina Lalpa bel ei tiu a, Lalpa rawn ei tiu a. Nu le pa khawm nauhai chuong tieng pang, an nuom a ni chun, Pathienin a konahai dal kuon chang chuong naw ngei tiu. Thiemna varna insang tak tak nawk dingin ei dit vawng tho a chu. Pathien khawma a dit ve tho ni ṭhalaihai, ei nauhai. Um sawng ding, thaw sawng ding tina a lampui kha. Chuleiin chun ei Jubilee hmang hin, iemani tak ra suok nei sien ka nuom a. Cachar-a ei pastor, ei circle pastor hi Hmarkhawlien-a mi. Pastor Lalawmzuol hai khu, Tuolpui khu. Vawizan hin Tuolpui suokin ni ka hriet naw a chu. Tu tak hin EFCI kohrana chu pastor le missionary active service a um chu Tuolpui khu hun an thaw suok rawn tak a ni tu tak hin. An biekina khawm ka zu hril nghe nghe ni chu NCL-a PS-a ka um lai khan. Pastor pasari vel an nih ka hriet a. Missionary ni le 10 chuong tu khun khu khat local khat a nih maw. Khun EFCI rawngbawltu pastor le tirko mi 10 chuong an tir suok a nih. Tuin an service a ni chu. A dawt hnai nawk chu aw. NCS lai le Tuiṭhaphai lai vel khawm ni ta chu. Panga khawm an um phakin ka hriet naw ka zuk ti ma. Chuleiin chun Tuolpui khuohai khawm entawn tlak an nih, inpak um ka ti khawp el a, an biekina khawm ka zu hril ta nghe nghe a lawm um chu. Chuleiin chun eini khawm Golden Jubilee ei hmang theina le inzawm a hi. Building va bawl kher, missionary quarter va bawl kher, maw, pulpit va pek kher an naw. Ei thaw thei hai chu ei pe suok thei naw khawma, thaw ngei tiu, an naw khawma, fe suok thei ding inzawngin ṭhangna thar ei tiu. Sam 23 chang 1-na chun, a mi ṭhuoitu hriet chieng a poimaw hriet chiengtuhai chun, Lalpa chu ka berampu nih, iem a na ta ta nih, tlasam naw ning. Ka hringna mi siem thar pek a, ama hming leiin felna lampuihai mi ṭhuoi. A nih, thina hlim rum hraw lang khawm thil ṭha naw hrim hrim ṭi naw ning. Lalpa hriet chiengtu neitu, a mi ṭhuoitu hmu chiengtu hriet chiengtuhai chu aw. Thil ṭha naw hrim hrim ṭi naw ning, an ti theina san iem a na. Nang ka kuoma i um si a, i hmawl le tieng khawm chun an mi thlamuong ta. A mi ṭhuoi pei ti thupui hmanga Golden Jubilee ei hmangna le inzawmin ama hriet chieng tharna nei ei tiu a, ama intuoi tharna nei ei tiu a, ama ei zuina kawng tin rengin taima tak le ringum tak le hmangai taka zui thei ding ṭhang lang ei tiu a. Jubilee ei hmangna hin vawisuna ei thil thawhai chau ni loin, ei la thaw thei ding dan ni le ei pen suok theina hin ei Jubilee hmang hin ra suk nei ngei raw se. Welsh Revival chu naw, Manipur sim thlanga hnam tama tam chanchin ṭha ei dawng pha, nang le kei khawm chu zar zotu ei nih. Chuleiin chun ei Golden Jubilee hmang hin iemani taka Pathien ram ta dingin ra suk nei inhmu thei khawp dingin tuta ei thaw bak hi thaw thei dingin ṭhang la thar ei tiu. Midang a la hmang dinghai khawma chu lungril put chun Golden Jubilee a dam ei hmang changin ṭhang la hlak ei tiu ti hi vawizanin Pathien thu ei zuk suklang thei raw se. Lalpan a thu suklanghai chu ei chan seng a mal mi sawm pek raw se. Amen. ka ta.